Nunnak damnak he lam a kan hruai i amah thangṭhat kho dingin caan ṭha kan serpiaktu zumh awk a tlak i biak awk a tlakmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Tuchun a sunglawi tuk hmun dang ka dang zong in nan kan tlawng tampi nan kan pumhpi. Hi a biakinn thiang chung lawng ah si loin online in a rak kan pumhpi mi vialte nan dihlak Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hmasa van chim ta ka duh. Indianapolis ah rian ruangah a van i ṭhialmi kan si. Rian a dih tikah tlun ding a si cang caah nan Khrihfabu sin i hon i lawmhnak bia hong chim hi ka duh ngaingai. Zeicahtiah ICBC Khrihfabu nih zeitluk in dah kan miphun nan dirkamh i CBCUSA zong nan dirkamh ti kha ka ruah tikah hin caan ai tet khot tuk lai nain minute pahra hrawnghrang te khi caan nan ka pe kho hnga maw ti kha ka van halmi a si nain thawngṭha rak kan chim law ko tiah caan nan ka pek caah hika hin kan pastor te hna le ṭuanvo neitu nan dihlak cungah kai lawm tuk ti kha a hmasa van chim ta ka duh. 2022 hika a van ka van i ṭhial lai te ah khan kan Khrihfabu TCBC nih kum li cu chikkhat te a si ko lai in ka ti. A hmaan ko. A rang ngai te ko lai. I sihmanhsehlaw kum li chungah hin thil tampi ai thleng kho tiah ka rak ti hna. Hi kan van i ṭhial taktak i kum li chungah kan Khrihfabu chung i minung pahra nih kan thih tak. Ka kal ah ka chimmi cu ka hong tlun ṭhan tikah hin a baumi zong kan um kho ka rak ti. Minung pahra nunnak an liam. Kum li chungah CBC USA ram chungah hin minung 180 renglo nih nunnak an kan liam tak. Cu lawng si loin kan ram le kan miphun kan cuanh ṭhan tikah atu nai zong thla kan cam lengmang bantukin minung tampi nunnak a liam i kan biakinn ṭhaṭha ai rawk i kan ram le kan miphun zeitluk in dah ai rawk ti kha kan theih dihmi a si. Unau hna, minung tampi nih mi vanchia na sin ka ti. Zeiruangah tiah nangmah GS ṭuan le cang ka hi tluk i ram buai tiah an ka ti. 12 million kong a buai saling tiah khan pastor pa pakhat na ka chawnh i David pa ti holh kho setsai lo. Zia ci te lung hno nga ka ti. Hi tluk buai lio bak i nangmah bak zia na ka zaang na fak tuk ti le a dang khar. Le ka tim cu a si lo. Hi bantuk caan lio hna i Pathian nih hi hmun a ka dirtermi hi thluachuah dawh si cu. Thla ka campi ko ka ti. Amah tu ka i hnemh. Thla ka rak cammi cu Bawipa lungsaunak, teidornak thinlung ka pe. Help me to make the right decision ti kha thla ka rak cam. Kha lio ah khan lungre thei bak i sihmanhsehlaw hi kum li chungah hin nan thlacampinak thawngin Bawipa nih tampi a ka cawnpiak. Ka nunnak ah thil tampi ka tonmi ka hmuhmi nih hin ka caah ṭhatnak kai miakmi tampi a um ko ti khi ka thinlung ah a ummi a si. Ram le miphun caah cun zeidah kan va tuah khawh hnga? Sihmanhsehlaw Bawipa nih caan a kan pekmi chung te ah hika hmun te zong kan hong phak ve tikah hin tuchun an lawmhnak van chim ka duh ngai ko. Hi Khrihfabu hi ka hong phak tikah keimah pumpak hrimhrim in kai lawm. Hakha siangkar kai lio ka hawi le ka hin Roda pa, cun Zingzing pa te dangdang zong ka van in hmuh hna. Hika hin a ka nu mah hna ka van hmuh tikah hin mah doi tangre ka cawn lio Hakha nan sin kan phak tikah hin Mirang pawl i we feel at home an timi kan inn kan hong phan bantuk hin kan um i kan i nuam tuk tu hi kan sia zong a rem kan thla zong a tla ngai i tlun hi kan van lah ngaih lah ngai ngai ve ko kan van ngai ngai hna la cun hlei hika hin keimah rian a ṭuan ṭimi OS Pu eh Val Pu Ceu Hlun ti hau ani he pasal bak ve mi tlanval lio nu ṭhit duh lomi si le pakhat pa nupi na ṭhit bal lo an ti le tlanval lio nupi ṭhit ka duh lo ti le hmunkhat te rian kan ṭuan ṭi hna. LBC pastor ka ṭuan lio ah the first church chairman Pu Lian Cin tuchun ah ka hmaika tiah an nupa tein kan nunpi hi kan an ṭhawng tuk rih. Hi ka hei chim duhmi cu cu vialte cu ka thinlung ah ummi van langhter kha ka duh. Kum li chung ka pawng te ah rian a ka bawm i Reverend Dr. Hrang Hlei hmunkhat te rian kan ṭuan ṭi. Kei ka luh lio ah khan cun thil laklawhmi pakhat ummi cu kum li chung bak 2018 khan 22 tiang bak kha a zeihmanh an kai telnak um lo CBCUSA ah hin. A zei committee zong a kai tel lo ka Khrihfabu tiah ka um i 2022 ka hong luh tikah khan CBCUSAP cu khi phoih dang pi a sing a si lo nain keimah pumpak caah cun capo in ka hei chim tawnmi cu ti lionak ziku kan kam ai chok i nam mi khi ka lo van paih i vai lio ti khi ka lo ka rak ti sihmanhsehlaw ka hin hlei in AGS zong GS ah an van kan thim piak tikah hin a cung zong ah kai lawm i amah zong congratulation nan Khrihfabu zong nih hin van dirkamh u ti kha tuchun ah hin cah kan duhmi hna a si. Ka lung ummi te ka van peh ta rih ko lai i thawngṭha kan luh hlan ah hin. Hlasak rak thiam ngaimi pakhat um le a min ah Carpenter a si. Hla a rak sakmi ah hin a lar cemnak cu Top of the World ti si mu. Top of the World ti cu a rak lar bak. Pastor pakhat pa le bang cu a phone bak ah khan an van chanh bak khan bak kha music bak ah chuak. Le a ke long ko lo nak uar ve te ka hei ti. Falam ah hin ai daw ngaimi a rak um le kanmah chan lio ah hin Tial Sui ti si. Falam ah hin Tial Sui cu top of the world si ko an rak ti. Falam ah cun ti si mu. ICBC Khrihfabu hi top of the world nan sinak te van langhter ka duhmi te um. A pakhatnak ah kan senior hi anih cu CBCUSA lawng si loin kan miphun ah kan pa si. Thlarau lei in kan pa a si i vanlian nu nih a kan thih tak. Ngaihchiat ngai lungthei ngai in kan um nain tuchun tiang Bawipa nih a hman i ka zoh tikah hin Pathian nih a kan pekmi thluachuah top of the world tiah hi ka ti khawh. Bawipa thluachuah si. Bawipa cu kan i lawm tuk ti kha van chim ka duhmi si. Hika hin Pu Hniang Ceu Ling, Sia Hniang Ceu Ling kan hei ti ko lai, Van Bawi Ling pa. Kan miphun nih atu ah hla kong he pehtlai in aho hmanh an tluk lo. Ka zoh lengmang hi bantuk hna Pathian a kan pek oh ka ti. Amah zong hi top of the world maw kanmah caah cun the world tiah khan cu vawlei pumpi a si natein atu ka chim bantuk khan cucu a si ti kha ka ruat. Tuchun ah hin Bawm kan unau pawl nih khin holh pakhat an hmanmi ka duh ngaimi te um. Cucu hrokual ti si. Annih cu hrokual ti an hmanmi hi tuzan tuchun bantuk hna hi a kai lawm tuk caan hrokual tak nan ka pek a ti la Bawm nih cun mu. Hrokual hi negative si bak lo mu positive si. Tuchun ah hin CBC USA ah pastor 209 kan um le cu chungah cun a aw nem cemmi hi kan pastor si. A pengpa ni zan tin a ka chawnh. David pa zarhpi ni pum dih khawh khin chun choi caan nan kan pe kho hnga maw? Pathum hlan ah dih ding in a ka ti. Ka theih colh pathum hlan ti ah khan cun um World Cup zawh a duh ti kha. Le a a si kho ko la ka ti. A van nolh ṭhan i zaangfahnak te a van ti le ka hnar no a ka ṭam. MC Richie kan tuah lio ah Salom Cung Nung nih a pengpa na ka chon le a lung a aw niam tuk le ka ṭap a rak ti caw. Cu rian hei fial i ah bia sa chan thong lian he nan kan lawmh pi la ti hei fial i hei timi kha a chim kha tlai deuh vak le a hei nawl mi kha a celh lo la ṭap ti le zan zan kha ṭah cu ka ṭap lo nain ka hnar no ka ṭam. Top of the world. O nem cem bak kan i neih. Nu pastor hian tam tuk lo nain aho dah a hrokual cem hnga ti ka tuak le. Cathiamnak zong in te atu lio ah nu pastor lakah hin kan i bochan bakmi cawnpiaknak lei zong sika hin kanmah ICBC ṭhiamṭhiam in kan si. Ule nau hna chim ding tampi ka nei mu. Nan Khrihfabu hi top of the world nan sinak tampi um. A hlei in Baptist nan ṭanh hi ka uar tuk mu. Mira che do le bang cu hallelujah ti ngam bak do si lo. Hallelujah van ti sual zong e Bawipa min thangṭhat si ko ce dai dop ne cu ma kan cun eh kai chuah sual ti na kan um le. Hi zong he Baptist nan ṭan bia ko rua tiah ka ruah le. Hi tluk hi Baptist a dirkamhmi mu bu hna kan rak um zong hi a sunglawi tuk tiah ka ruah i hihi cu a Pu Lian Cin sala dah ka hei ti. Ani he Bawipa i bochan mi cu Zion tlang bantuk a si ti tlaih phun um le hin khawh lo ṭhial khawh lo phun si le a dirhmun fek bak mi si. Kha kha cu a pumpak kan ai dawmi kan si hna le te ho paoh a nan sin kan um tikah khin zalong tein kan um. Khi Kawl pawl nih pure mana sumana mu an ti. An kan van ngai ngai hna lai. Tuchun hi World Cup finals le nan thinlung World Cup zong ah um men lai tiah ka ruah tu he. Nan ṭan ding um um ko la cu mu Spain a ṭanmi kan um la, Argentina a ṭanmi kan um la le te. Cucaah cun ṭan phu ko ka ti. Zeicahtiah amah belte cu kei hi khi Laimi nih hin sullam nei lo kan tuahmi tampa ti ka ruah te. Manny Pacquiao ai thongh lio ah khan voikhat De La Hoya he thongh ne ti ma khan kan Khrihfa pa pakhat nih zarhte zan ah ka zoh la le Pacquiao a sungh bak thaizing ka pum lo ti. Ka ruat Manny Pacquiao va sungh i thaizing pum lo ding cu a sullam bak ka thei lo le. Ka zeiruang an dah hi tluk nan tan ti kha ka hal hna. Kan miphun hi ai sain tuk mi kha ka thei lo mu. Kan pawng ah De Hoya cu Spanish a si le kan pawng te nung kan innpa bak an si. Cu Philippine bak va ṭan kha mu. Hi tluk fak ṭan ding hi cu kei cu sullam kan i the bak lo le ruat deuh tu ti zong khi capo pe tak pah khin ka rak ti hna. World Cup ah tangka distribution an tuahmi Khrih an van thawh ciomi kha 871 million 871 mu pakhat na a hmu ding mi he 50 million bang ah ding an si tangka tam bak hei ti cu tu chun hi a kha vialte kha thil a um caah khan nan thinlung zong kha World Cup le zong um kho men zeisi hmanh ah ta caan tawite thawngtha hrawm hna usila ti kha ka duh i Bible ca kai thim mi pahnih ka van thlah mi kha nan rak hmuh dih si ka van rel hna lai i hihi a pakhatnak ah rel ka duhmi cu Paul nih biaceihnak kong a chimmi si le hite hi pakhatnak te van rel ta ka duhmi si. Korin kuan khatnak dal linak Kannih cu Khrih sal Pathian biathli kengtu ah khan nan kan ruah awk a si. Cu bantukin thil ken fialmi a rian biapi bik cu a bawipa sin i zumhawk tlak ti um kha a si. Cucaah cun nannih nih ka kong nan rak ka ceih ah khan ka zeihmanh a poi lo. Vawleicung biaceihnak zung zong nih an ka ceih hna sehlaw ka zei a poi lai lo. Keimah hmanh nih keimah kong hi kai ceih kho lo. Keimah hmanh nih keimah kong hi kai ceih kho lo. Ka chiaṭha thleidannak hi a thiang ko. Asinain cu tiin a thiang ko ko ti tikah hin ka sual lo ti a si lo. Ka cung i bia a ceihtu cu Bawipa kha a si. Bia a ceihtu hi Bawipa a si. A pahnihnak ah Galati dal ruknak caang sarih in caang kua. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. A pumsa duhnak a tuh ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a thei tlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. A bia thiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pakhat te van chap ka duhmi Bible ca um le cucu ka bia funnak ah khin va tla te si ti ka duhmi si le hika in ka van tar lo nain a tlangtar i kai thimmi zong kha hite hi ka duh caah a si. Hosea dal riatnak caang sarihnak zawn te kha a si. Israel mi nih thli an tuh i phusim an zun. Kan nolh ṭhan lai. Lai holh kan thei dih ko caah Israel mi nih thli an tuh i phusim an zun a ti. They plant the wind and they will gather the storm tiah to the English version is a ṭial nain King James Version ahcun for they have sown the wind and they shall reap the whirlwind. The whirlwind ti cu phusim storm thlichia khi si tinak si. Cucu tuchun ah hin nan sinah Bible cathiang kai thimmi si. Laimi cu lo a tuahmi kan si. Indianapolis hi dum a tuahmi kan tam ngai i thlaici kan tuh tikah Kan tuhmi nak tam kan zun ti cu aho paoh nih kan theih dih mi si. Facang cite kan tuh tikah a hong keu i tampi a tlai ti kan hmuh dih mi si. Genesis dal 20 le dal ruknak cang 12 ah khin Isaac le a nupi Rebekah kha Palestine ram siangpahrang sin an va kal i Gaza khua an phak tikah thlaici an tuh i a le zakhat in an zun ti kha kan hmuh. Cucu aho paoh nih kan theih dihmi common sense bak a si tiah ka ruah. Thlaici hi a ci maw biapi deuh a vawlei ti belte hi ka ruat ṭheo. Zeitluk a ci ṭhat zong ah a tlaknak vawlei a ṭhat lo ahcun thlaici kha a theipar tla kho lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan tuhmi hmun a ṭhat zong ah khan thlaici a ṭhat lo ahcun a theipar a ṭha kho lo. Cucaah cu a pahnih a biapi ko nain tuchun ah hin kan tuhmi paoh kha a chia kan tu zong a ṭha kan tu zong ah hin a theipar kan zun tikah hin a let in tam deuh in kan zun peng ti hi chim ka duh. Phundang ka chim ah sin tuchun ah hin kha a ṭhatnak lawng te i thlaici kan zunmi kong ka chim kai tim lo. Thil ṭha a um bantukin thil chia um. Thlaici ṭha um bantukin thlaici chia um ban a um ve caah hin kan tuhmi thlaici hi u le nau hna a let tampin kan zun ṭhan lai hi. Israel mi hna nih hin thli an tuh i phusim an zun timi hi zeidah a chim duhmi a si hnga ti hi i ruat hna usih ti hi nan sinah van langhter ka duhmi cu a si. Keimah ka nunnak ah hin bia kai hal lengmang mi a um. A hlei in Pathian rian ka ṭuan hnu ah hin pakhatnak ah Isaiah 55 a hme pariat pakua kan hmuhmi cu Pathian nih nan ruahning le ka ruahning ai khat lo a ti. Nan thil ti ning ka thil ti ning zong ai khat lo ti ka fiang tein a chim. Khua ka ruat tawn lunghmui ngai ka tuahmi thil hi Bawipa duh ning a si lo sual hnga maw? Lunghmui ngai bia ka chimmi hi maw? Keimah nih cun kai lunghmui ngai ka tuahmi hi Bawipa hnatlak lo a sual hnga maw ti hi voi tampi ka ruat. Esa 64 a hme pa 64 a hme paruk ah ṭial ṭhanmi cu thil ṭha kan tuah nan timi hi puan si tlek tuk hmanh a si lo ti si. Cucu u le nau hna kan nunnak a ka ruahter lengmang mi si. Minung sinak in i lunghmui ngai in minung sinak in khi diriam ngai in thil kan tuahmi hna hi Bawipa a duh ning a si lo a hmai ka puan chatliak tluk hmanh a va si lo ahcun zei hme san a tlai hnga ti khi pakhatnak ka ruahmi si. A pahnihnak ka ruahmi cu Lamkaltu dal hlei sarihnak caang 20 le caang lin kan rel ahcun Pathian nih hin minung a sermi kan si. Zeihmanh hi amah caah kan tuahpiak khawhmi um lo ti kha um. A rumnak kong te hna Salm 50 cang hrana kan rel tikah saram vialte amah ta si dih. Minung nih hin Pathian hi kan i ruah tawnmi cu Bawipa nih ka herh ti kan ruahmi hi a kan herh ṭung lo ti kai fiang fawn. Cucu voikhat ah chim zong ka chim pah ṭheo. Kan ngakchia te khi si ko nain Baptist pastor pakhat a piang thar. Hallelujah. Wa kha van ti a kong ceih ding si. Hi pa hi pastor pa hi a thi cia mi tlai cia kan pa Reverend Johnny Tlang Nawl si. Baptist pastor in kan phuak lo ma phuak lo ti kha ceih bak si ko TCBC. An rak ceih i cu cun TABC civui an rak tuah i phungchim an thiah. Biachim a thiammi si. Pamh te hna, biaṭhalo chimnak cun hallelujah ṭha deuh, Bawipa min thangṭhat si ko seh ti ṭha deuh. A rak a rak lar tuk lio kha si. Phungchim ah a tlangtar a tarmi cu Pathian rian ka ṭuan ti la lo ti bak ai tar ko. Eh, ai phuak cang la ti si. A donghnak phung a chim sila ti bak a si. Rit te thi bak dai dip dip te ngai dih si. Bawipa rian ka ṭuan ti lai lo ti bak tlang a tar tikah hin pastor hi phuah ding kan rak ruai. A van chim ciammam i a phi a chuahmi cu Bawipa he a rian ṭuan piak a haumi si lo. Bawipa nih a kan fialmi rian kan ṭuanmi kanmah rian a si. Cun ka thih hlan lo Pathian nih a ka pekmi rian hi ka ṭuan la. A ka khinhmi rian tlolh lo kai zuam la ti kha a chim tikah Aho hmanh nih kan ruah lo ning khan a phi a chuah. Le tuchun zong ka thinlung ummi cu Bawipa nih a ka herh ti kan i ruah hi kan ruah hlah maw ti khi ka thinlung. Bawipa nih a ka herh ti kan i ruah si ahcun Khrihfa pa kan ṭuanmi te hna, church chairman kan ṭuanmi te hna, pastor kan ṭuanmi te hna zong hi i hmaihngalpi khawh seh mu. Bawipa nih a ka herh timi lungput hi a ṭha maw ṭha lo ti khi a ka ruahter ngaimi si. Efesa dal thumnak cang si kan hmuhmi cu mithiang Paul nih Pathian thawngṭha chimtu ka si, a rianṭuantu ka si hi Bawipa vel a si a ti. A ka zaangfah caah a si. Bawipa nih a ka pekmi laksawng a si ti Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Tuchun ah damnak kan hmuhmi, kan i tel khawhmi, Khrihfabu hna kan cawlcangh khawhmi vialte hi Bawipa nih a kan zaangfah caah a si. Keimah zong ka ruat le ka sining kai thei dih. Hi dirhmun ah ka phaktertu Pathian a si. Kai hlawh ruangah si lo, ka thiam ruangah si lo, ka fim ruangah si lo. Bawipa nih zeitluk in dah a ka zaangfah mu ti hi tuchun ah hin kan nunnak a ka ruahtermi a si. Unau hna, kan miphun kong ah van lut ta ning law Pathian nih zeitin a kan hmuh hnga ti ka ruat ṭheo. Atu nai ka chimmi kha ka van pehton duhmi cu kan tuahmi thil hi Bawipa a ruah ning he ai khat hnga maw? Ruah hau. Kan nih nih cun he tiah kan tuah cuahmah ko i Fiang don van chim ahcun tuchun tiang i ral kan doh ning, kan tei lo ning, kan thih ning Bawipa hnatlak lo ning in khua kan khan mi sual hnga ma ti khi. Pathian nih dan a kan tat ti ahcun ahohmanh vawlei cung ai nung ding tlak kan um la lo. Kan khuaruah ning, kan sual ning cio. I sihmanhsehlaw Bawipa nih hin a kan cawnpiak duhmi Bawipa nih hin hi thimmi miphun tai timi hna kan sining ah hin thil pakhat a um hnga maw ti hi nai hrawng cu a ka ruahter ngai ngaimi a si. Zeicahtiah Moses sinah nawlbia a rak pek lio ah khan keimah hlei in zeihmanh biapi nan chia lai lo. Nan Pathian hi hnahchuak Pathian. I am a jealous God. Ai ti bakmi Pathian kha si kha Exodus dal kulnak ah fiang tein kan hmuhmi a si. Pathian hi number one ah kan chiah lo ruang hna hin kan miphun fak tuk harnak kan ton se hnga maw ti khi ruah awk a ṭha lo. A pahnihnak a van chim ṭhanmi cu Bawipa na Pathian min hi ningcang loin hmang sual hlah u tiah a ti. Don't use my name in vain. Ningcang lo nan hman sual a si ahcun dan kan tat hna la ti. Ka hei ruah lengmang Pathian min kan hman ning hi aw ningcang lo kan kal sual maw ti hi ka ruah. Kawlram kan um lio ah a phun phun in te sianginn kan tuah Pathian min in kan tuahmi thil ka ruah tikah hin Bawipa min hi ningcang loin Khrihfabu zong nih kan hmang sual maw kan miphun zong nih kan hmang sual maw ti hi tuchun ah hin ka thinlung a ummi van langhter ka duh. Centenary puai a tuahmi miphun kan si. Kum zakhat tling cangmi CCOC a rak thlahmi miphun kan si. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah hin kan peng le tlang kan i ṭanh ning kan Khrihfabu cio zong maw tuchun zong kei ruah tawn mi cu kanmah te khin thangchuah kan ti le te ko lai holh cun kan i seihchiah ning ka ruah tikah hin Pathian nih hin zeitin a kan hmuh hnga ti khi a ka ruat. Voi tampi meeting cu kan hei tuah lengmang. Remdaihnak zong cu kan i zuam lengmang. CBN TF tu Falam kan unau pawl he kan i tong CPIR timi committee kan tuah. Kan miphun remdaihnak ca ding ca ti Chin Peace and Reconciliation Initiative te min te kan hei bunh. Sihmanhsehlaw tuchun tiang kan miphun kal ning ka ruah tikah hin Genesis dal hlei khatnak i kan hmuhmi Babel innsang kan lo ko lo maw ti khi ka thin. Babel innsang sak zei si an i seihchiah tuk mu. Anmah thil ti khawhnak, anmah ṭhawnnak bak kha an i bochan tikah an i timhmi cu inn Babel innsang sak kha si. U le nau hna, minung ruah ning le Pathian ruah ai khah lo ahcun a donghnak ahcun an holh a theih cang hna lo. Tuchun kan aw kan i thei lo tin ka ruah cu. Indianapolis zong ka hong le ka tu cu a tlung ding ka si ko cang caah te kan hmuh ning te chim ko ning la. Nan duh le van ka thangchiat te ko poi lo. Nan aw nan i thei kho lo sasai ma. Khrihfabu zong kan zoh hna le pastor pawl kan phak ah tiah khan Reverend Za Thawng Cin he a sawm hna si lo kan ti le pastor vialte kan sawm hna le rawl einak kan tuah i minung pakul hrawng kan chuak. Atu ah pastor vialte zong kan zoh hna le ne herh sasai lo mu. Kanmah tein kan tuah khawh mu. CBC USA nang kan ṭhawng deuh ti hna tuah kan theih cu mu. A herh lo mi si CBC kha pian ding ka si lo mu. Kan vai funnak ka si. Peng le tlang zong ṭhiamṭhiam si. Thantlang CDF pawl, Hakha CDF pawl, kanmah tein kan doh lai ti. Zophei le bang cu Zophei government hna vai ti cu. Zophei government. Hello. Kanmah tein zeihmah kan tuah kho lai lo. Kanmah tein zeihmah kan tuah kho lai lo. Khati kan tuah ruang tu ah khan kan miphun kan i ṭhen chin lai. Khati kan tuah ruang tu ah khan pakhat le pakhat kan aw kan i thei lai lo, kan i hlat chin lai ti hi fiang tein van chim ka duhmi si. U le nau hna, Israel mi tuanbia atu kan van relmi te kha van lut ta ning. Israel mi nih thli an tuh i phusim an zun ti cu van ruat hmanh u. Thli cu zeidah a si? Hi tuanbia background kan zoh tikah hin 8th century BC zahnih le sawm zahnih le 20 hrawng 22 hrawng hrang kha a si. Cu hrawng hrang ah cun Israel mi hna nih hin Assyria Empire hei ti bantuk Egypt Empire ti bantuk pawl kha an rak ṭhawn lio kha si le an rak i bochan hna. Politics zong ah khan kha hna pawl kha Pathian nakin a biapi deuh an rak ruah hni lo caan kha a si. Siasal biaknak maw caw in phun phun caw yok hna kha sui tuah hrawk hrang kha rak si. Cu lio ah cun an ruahmi thinlung put kha Bawipa nih thli an tuh a timi kha si. Tucun kan miphun nih hin kan tuhmi thli kan tuh tikah zeidah kan zun lai tiah cun phusim mithmuh khawh lomi thli mithmuh khawh lomi zirtiannak mithmuh khawh lomi hnahchuahnak mithmuh khawh lomi corruption vialte hi nikhat khat ah kan zun khawh ti chim kan Le cucaah cun pumpak kan nunnak cio zong ah hin i check a haumi cu tuchun i thil hme te tiah kan ruahmi hna hi thlaici pakhat te hi a let tampi in kan zun bantukin thil ṭhalo kan ruahmi zong hi kan zun khawh ti hi tuchun kan ruah hau ko rua ti hi ka thinlung ah a ummi van chim ka duhmi cu si. Zei ah kan rel lomi vawleicung ralpi pahnihnak zong khan nan thei ko te ram hme te saping ram ai thok ko. Thil innchungkhur kharpi te nau tete zong zoh tikah thil hme tete lawng te ai thok. Tusun kan miphun kan thihmi zong he tak ai thok la thil hme tete kha si. Sihmanhsehlaw a donghnak i kan hmuhmi a theipar hna hi kan tuhmi nak let in kan tuhmi nak tam in kan zun ko ti hi tuchun ah hin kan ruah dingah van chim ka duh. Minung nih cun a biapi kan ruahmi thil a um dih. Vawleicung mifim deuh kan timi hna Greek te hna nih khin fimnak pakhat na bor an chiah ko. Rome cozah nih cun a tu empire ka ṭhawn la ti ka ko. Russia zong nih Putin nih atu Russia empire ka tuah la ti he si ta ko. Minung humanist pawl zong nih an i thawh i be capable. Nangmah le nangmah kha i seihchiah. Nangmah le nangmah kha i zum ti si ko. A phun materialist pawl zong nih na neihmi thil vialte hna hi biapi bik si ko. Tangka nih poah tuah khawh ti kha si ko. I sihmanhsehlaw tuchun ah hin Pathian nih hin a ruah ning le a hmuh ning hi u le nau hna minung kan ruah ning a si lo kho ti hi van langhter ṭhan ka duh. Thil hmete tiah kan ruahmi hi Bawipa caah cun a hmete um lo. Bawipa caah a hme ti um hrim lo ti hi tawite van langhter ka duh fawn. Luk dal hlei ruknak caang hranak ah khan thil hmete a zumh awk tlakmi cu thil ngan zongah zumh awk tlak an si tawn. Thil hmete a hrokhrolmi cu thil ngan zongah an hrokhrol tawn. Bawipa nih a bia fiannak kan pe ko seh. Thil hmete tiah na ruahmi kha u le nau a biapi tuk. Hiti thamtham cu kan timi hi an biapi tuk. Bawi Jesuh Khrih zong nih a chimmi cu kha ka min in minung pahnih pathum te nan ton ahcun na laifang a keimah ka dir lai ti. Hi khamnak kong ngakchia bantuk a ti. Zei an rel lomi zultu hna pawl nih ngakchia ka dawi ko hna u. Hna an hnok. Silo, hi ngakchia bantuk nan si lo ahcun khamnak cu nan lut kho lai lo. U le nau hna ka min in ti hrai khat te nan pek tikah ti. A hme tete a chim peng oh. Cu lawng cu si lo. Nuhmei nu phaisa a cohlang tu kan Pathian a si. U le nau hna zumhnak kong ah hin an ṭam ci tia ti rih cu. A hme mi tete hi Bawi Jesuh Khrih nih hin vawlei cungah hin a rak kan cawnpiak mi lawng te an si. A biapi tu kan ram i fimnak kong zong ai thawh riangmang le dah kan tahchunh kha hngerhte khi va zoh hna u. Hngerhte sin khin fimnak vai lak u. Tuchun ah hin thil hmete nih zeitluk in dah nunnak a hrawh khawh. Israel mi ral donghnak zong nan kan theih te ko te Joshua ngan paruknak ah rel hmanh u. Akhan nih zeitluk in dah thil hmete a tuah ruangah Israel mi an rak thi. A rak lakmi te kha puanzun khat te, sui tangtang khat te, ngun a mit a thi i tongh lo ding a tongh ruangah Israel mi ai khua an phak tikah sunghzatlaknak thihnak an tong ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Le cucaah cun Paul nih hin a kan cawnpiakmi kha Baibal kan rem van kir ta si law. Mithiang Paul nih hin a ruah tikah hin a pakhatnak ah chiaṭha thleidannak kong kha a chim i ka chiaṭha thleidannak a thiang ko a ti. I check hna usih. Phuhrun ding kan nei maw? I phuhrun ding kan nei maw? Aho hmanh kan theih lomi kan ruahmi, aho kan nupi zong nih theih lomi, ka pawng zong nih kan hmuh lomi ah i phuhrun ding kan nei sual maw ti hi kan nunnak ah hin i check hna usih ti ka duh. Ka chiaṭha thleidan dah a thian ko caah hin ti ka kong nan ka can ka zeihmanh poi lo ti. Keimah zong kha 12 million a vaivuanh tu nan ka ti lo ka zeihmanh poi lo. Ka vaivuanh mi kai thei lo keimah nih. Kai phisinnak si lo. Chiaṭha thleidannak kong le mah lungthin thiannak kong kha a chim hnu ah timi cu Paul nih hin keimah le keimah kong hmanh kai ceih kho lo a ti. Ka ruat. Mah le mah kong hmanh ai ceih kho lo mi nih he mi kong kan va ceih si lo. Mi ṭhat lonak kan va ceih, sual kan i phaw si lo. Anmah ruangah kan i ti. Cucaah cun let God be the judge. Bawipa nih bia kan ceih ko seh ti hi tuchun kan thinlung put seh ti ka duh. Nihin chun ah nangmah palhnak nai theih lo i mi chambau ka si ti kan i theih rih lo i anmah ruangah kan Khrihfabu kong zongah midang sualnak kan hmuh chung paoh kha cu tuchun ah hin kan concept a thiang lo. Kanmah kha miding kan si lo ti khi fiang tein kan theih awk si. Kei chim lengmang mi cu Bawi Khrih Bawi Khrih ai tongmi hna pawl kha zong hna hmanh usih. Aho hmanh an Bawipa ai tongmi hna nih hin midang sualnak an hmu bal lo. Anmah sualnak an i hmu. Bawipa an hmaika an kun i ngaihthiam an hal i Bawi Jesuh Khrih nih a hmaika ngaihthiam a halmi ngaithiam lo a kirter bal hna lo i zalong te an ti. Biakinn kan rak phak zong kha si awk si tiah ka ruah. Biakinn kan phak hlan ah khan thil tampi kan thinlung um ko lai sihmanhsehlaw biakinn kan phak tikah Bawipa kan i tong lai ti kan ruah si ahcun kan kir tikah hin Bawipa kai lawm. Tuchun i na hmaika thangṭhatnak hla kan sakmi nih solo an sakmi ka thinlung ah ka tong i Bawipa keimah le keimah kai hmuh caah hin kai lawm ti hi a si awk si ti hi van chim ka duhmi si. Lih tlawmte kan chimmi nih hin zumhlonak nganpi a chuahter. Theipar. Voikhat palnak nih hin voikhat te i sum lo ruangah hin innchungkhur kha a rawk kho. Dinlonak kan timi nih hin corruption kan tuahmi nih hin kan miphun zong u le nau hna a hrawh khawh. CBCUSA rianṭuan kai thawk ka te ah kan miphun hi tlangtar kan neih ve awk si ko tiah ka ruat le miphun a lianhnganter cu dinnak a si ti te kha tlang ka rak tarpi hna. Ka thinlung ummi te khi si ko. Kan miphun hi dinfelnak lei kar kan hlan lo i kan miphun hi corruption kan timi kan thinlung atu ning i kanmah le kanmah lawng zawn kan i ruah i kanmah kan thil ti khawhnak kha phorhlawtnak i kan kal a si ahcun kan miphun hi kan lian ngan ṭhan kho lai lo ti ka phang. Kan miphun hi kan dam ṭhannak ding, kan lianngan ṭhannak ding ahcun hi thil hi a biapi ko ti hi keimah pumpak zong hi a tlamtlingmi ka si lo buah ka thin le um ngaingaimi van chim ka duhmi a si. U le nau hna, nanmah le nanmah i hleng hlah u. Mah le mah hlen timi hi si lo ning nun dawh si ko cu. Kan si lo ning in nun hi mah le mah i hlen si. Aho hmanh nih Pathian cu an hleng kho lai lo. Na tuh bantuk na zun la ti hi ho paoh nih kan duh lomi si ti si. Zei ruang ti ahcun kan tuh lo ning in zun kan duh. Midang cungah kan tuah khawh lomi kha kan cungah tuah hna seh ti kan duh. Bawi Jesuh Khrih hla nan cam tikah mi nih kan cungah an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ti. Kanmah cu mi kan ngaithiam kho lo nain kanmah cu ngaihthiam a duhmi minung kan si. Cucaah cun tuchun ah hin kan tuh bantukin kan zun la ti lawng kei cu kai lung si lo. Thil ṭha kan tuah si le tampi kan zun ko la. Thil chia te tlawmte kan tuh zongah a let in kan zun khawh ṭhan. Israel miphun nih an rak tuhmi cu thlitu dawh si ko cu. Tahchunhnak a ṭha ti fiang Hosea chan deuh sin. Thli te kha an tuh ko nain a ti. An zunmi cu storm si lo. An zunmi cu phusim a si. Phusim cu mit i hmuh khawhmi a rawkmi a si caah hin u le nau hna cucu ruat hna usih. Ka bia ka van fun cang lai i Bawipa nih hin kha nan ruah nan ka ruah ai khat lo hi i ralring u. Nan thil tin ka thil din ai khat lo hi ti hi ruat hna usih. A pahnihnak ah Pathian nih a ka herh ti le Pathian hi a rian ka ṭuan ti phun i kan ruah sual a si si ahcun kan palh kho. Bawipa nih a kan herh lo, kanmah tu nih kan herh. Sihmanhsehlaw caan tawite kan nun chung i Bawipa nih a kan fialmi rian a ṭuan kho kan si hi a laksawng a si, a thluachuah a si. Kan nun chung te hi Bawipa na ka dawt caah kai lawm hi rian na ka pek caah kai lawm ti hi kan thinlung put hram seh ti kha van chim ka duh i a pathumnak ah cun Bawipa nih hin zeitin dah kan hmuh hnga ti hi ruat hna usih. Miphun dang nih kan hmuh ning hi tlawmte van chim ta ning law ningzak ngai khi si cu. Nan thei ko cu teh. Tuan deuh ai ka zong ah no more Chin te hna in kan tar piak. Pu Lal Do Om hi voi thum ka va ton ve cang hoi he mu rian ruang ah. Mizo holh in a zah thlak em mai a kan ti. A hmai pa kan khap lo. Zei ruang ah dah hi tluk in Chin miphun nan i funtom khawh nan i ṭhek dih ti si. Atu zong ah hin cucu kan nunnak ah hin Pathian thim miphun a piangtharmi hla kan sak tikah vancung member ai timi miphun kan si tikah hin cucu pumpak cio kan nunnak ah ruat hna usih. U le nau hna kanmah le kanmah hmanh hi bia ai ceih kho kan si lo hi. Pathian nih bia a kan ceih lai. A van peh ṭhanmi cu cu hmanh ah cun man secret na duh lo biknak zawn te Solomon mi nan ka theih lai ti na phannak zawn te khan bia an kan ceih lai ti hi kan nunnak ah hin phian hna hlah usih law kan tuhmi nak tam in kan zun hna lai. Cu kan tuhmi cu thlaici ṭha si hram seh. Thlaici chia te zeiti maw i innchungkhur khar kong ah maw miphun kong ah maw pumpak kong maw kan tuh sual si ahcun Israel mi hna bantukin thlitu tuh i phusim zun thil hme te kan timi hi thil nganpi ṭhatlonak lei zongah hrawhnak lei zongah lam a kan hruaitu an si kho ko ti hi tuchun ah hin thawngṭha in sawm kan duhmi hna si. A chimtu a ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih a ṭha bik ti ningin thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan i lawm. Sa Ceu Lian Thang le an nu Texas an kir lai i kan hlam ngai hna lai tiah ka ruah. Kan sinah i pum UBS CBC USA caah ṭhahnem an si kan i lawm. Pathian in thluachuah hna seh. An rianṭuannak zongah Pathian nih in hruai hna seh law Tika lei nan tlawn sual cu kanmah sin te ah i pum ṭhan lengmang ko. Kan i lawm. A rami vialte kan i lawm. Zarhkhat chung Pathian nih in thluachuah hna seh. Hmai zarh ah kan i tong ṭhan lai. Kan dihlak dir in thluachuahnak hla sau siu. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a kan khamhtu Bawi Jesuh Khrih.